Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Nanang, nakairemedyo kayo ka din iti pagbayad ko iti pagadalan? Uy, kasanungatan anak ko. Inaramid ko ti amin ngam sa anak kay remedyo. Awan ti nagpautang kanyak. Di kagda anak. Adda pa'y mutduang aldaw sakbay ti exam yo saan aya. Uwan ananang, ngam masapol ko makabayad akon. Naladaw pa'y kit din. Intun bigat, padasag ti umasidag iti kabsat ko. Ha? Oh, ape anak sanay ka anak ko. Nakarkaro nga minan nga awan namnama. No asit Anak ganyan. ko, anyat amutangay. Bareng numaasi ti kabsat ko, kat pautangan na. Sige nanang, da kayo ti makaammo. Diyos ko, italagkon kan ka ti amin. Isurom na anya ti rumbang nga aramidan mi. Amom na anya ti adda iti kaunggak. Tauray saan nga ibalikas ti panunot kan bibig ko. Amom na anya ti pakasagnak. Kaya't ko launay ti maka-exam, Diyos ko. Tulungan na kami kumaiti inak. Isurom na niya ti rumbang nga aramidag. Agpakpakaasi Diyos ko. Di na ko mabaybayan. Kidawag amin dagitoy. Itinaga ni Apo Jesus nga anak mo. Amen. Rumara ko dito nagkararagak. Agdiretso ako ni di pagadalan. Masapol nga atin daraklat na dagiti klase. Sana rumbang amapukawan na kitinamnama. Amok adinak baybayan ti Diyos. Asino ti ko namor orayam, Eugene? Ni Farida, agpadang amin ti oras ti sirrit mi ita. Ngam saan kayo agkaklase? Saan ka di? Data ti agkaklase ita. Vilma, umuna kalaktan. Sumaruno akon. Masapol ang makasaritak ni Farida. Anya ngamin ti bagam kini Farida aya? Namok namin na saan pa ang nakabayad ni Farida. No saan na makabayad dito pagadalan ni Farida? Saan na maka-exam? Apay aya masapol na pagparikutan pa lang day diya babae. Vilma, kaya't ko atulungan ni Farida. Iso ang mabalin ka di. Baybay anak lakuman. Alan, umuna kan. Tas sumaruno akon.
Agko na nga minapagadalang pela di anak mo aya. No di mo matlagayang kabailan, Fausta. Manong Aldong, pang-asim ko ma. Ura italaang. Kaasimot di ka anakam no saan ang maka-eksamen. Ay, awan ti may pautang ko ken ka. Ado ti paggastusa. Manong Aldong, agpagpakaasiakan ka. Para iti anak ko. Nita, nagparintuman ka ket di ti sangop. Agpagpakaasi ako nakmat Manong Aldong. Para kini Farida ka anakam. Pangaasim ko mata pabuludan na. Ay na, oreg malmalem kang agparintuman iti sangop. Awan bibiyang ko. Basta awan ti may pautang ko ken ka. Awan na pulos. Anyat ibagam kanyak, Eugene. Apay ako ng mga inururay nak. Awatam daytoy. Ha? Kwarta? Amok asaan ka pa nakabayad diti pagadalan, Farida. Alam daytoy, tagbayad kan. Narikat no saan ka maka-exam. Pangasim, Farida. Alamon, di kagdanag. Utang dayta. Ngam bayadam inton adan kwartam. Eugene, Sayang amin no saan ka maka-exam. Iso nga alaan dayta kwarta. Madlaw nga da kasuron mo Vilma. Saan naglaa masurun Darius? Mabwisi takpay. Ha? Sino ti kabuisit mo? Dayja Farida Apay da nga anak ti Marikligat. Kasano? Isunsapay ti agbali na kainagaw ko iti atensyon ni Eugene. Anya? Dayta ti agpaiso Darius. Iso akabwisit ko launay dayja a babae. Simple lang nga solusyonan ti parikot mo, Vilma. Anya ti kayat mo asawan Darius? Simple lang. Dumngag ka na imbag iti ibagakan ka. Naimbag tanasabat ka si ka Farida. Uncle Aldong, apay ka di? Sika ti makagapo. No apay a kompormila ditan. Ti pagparparin tumangan jay inam a pagkidawan iti kaasi. Ha? Mabalin ka di Farida. Di mo ipilit ti agadal tatalagamat asaan nyo a kabailan. Ikamla iti rason jay inam. Tap na ibabain na ti bagina. Agasum ngay. Taorela agparin tumangan agkidaw iti tulong. Tap no mapagadal na kalaan. Uncle Aldong, labsan kayon dito eh. Di kagbalin nga ambisyoso si ka Farida. Tulungam kit de nga agsapol iti pagbiagyaw. Agsarden kan nga agadal. Takaasimot jay inam. Oo na yan, di pa nagsasaw ni Uncle Aldong. Kabagyan mi pa ya mismo. Ngam nakaro tikas jaya pa nagsauna. Pagawanin anak ko. Inaramid ko ti amin ngam. Awan tinabulod ko apagbayad mo ije pagadalan niyo. Nanang, huston. Saan ka ngagsangit? Pangaasim.
Anyamat nga nagasgas at anak ko. Unay mat nga minan tapasig ariga ti paspasa rin ta. Agpaiso nga adda kabsat ko nga adda kabaulan na itibiyag. Napaidam mat. Nanang, saan kayo nga agsangit ko nakman? San abale ta nakabayad akon? Anya ti? Kinunam, Farida? Nakabayad akon, nanang. Iso ang maka-examen na. Nangalaam iti kwarta, anak ko. Naa sila takadata ti Diyos, nanang. At dati na imbag ti puso na anang pabulod kanya. Iso nga awanan ti pagdanagan nyo. Nakabayad akon. Anya jay kunam, Vilma? Gold digger day jay a Farida. Agar artista lang nga nakakaasi. Tapno makaalang iti atensyon. Kat si kamet anapamati na, tultulungan mo't day jay a babae. Ay, mabaling ka di, Vilma. Saan gumatila ibagbagam may papangkin ni Farida? Kaya't mo asawa ni Eugene? Saan ka mamati kanyak? Di mo patyan dagiti bagbaga? Nasingpot ni Farida. Kat amok amay sa pagodan nga anak kan gayam. Iso adul tulungak. Jack amukan ka, Eugene. Talaga naalilaw na kanday di a babae. Awan kinapod no day tang ibagbagam. Amok ka nasingpot ni Farida. Kat nakasagana ak amang tulong kan kuana. Jack tumalipatan ti amin nga aramid ni Uncle mo nga Aldong anak ko. Nanang, anya kayo kadi. Amang ano dadagiti rason ni Uncle Aldong. Iso asaan na tayo akayat at tulungan. Tikit di ko nam anak ko. Talaga naimot ni Uncle mo. Uray dagiti kaaruba nga adda kabaulan da iti biyag. Naimot da. Jack tumalipatan apulos ti inaramid da kadata. Saan anasaya at agimulay ti sakit tinakam, nanang. Iso abaybayan nyo lat taidan. Farida, anak ko. Saya atak ti panagadal ko. Jack sayangan ti panang tulong kanyak ni Eugene. Nakasingsingpot day ta Eugene nga ibagbagam anak. Pudno day tananang. Awan apulos ti makunak ka ni Eugene. Iso nga ikagumaak ti makaturpos. Gaputaing karina ang nakasagana amang tulong kanya. Amangan no gayat ni Eugene iti dadya Farida. Iso akas talauna yung ti panang tulong na kankwana. Kinumprontar ko ni Eugene maipapan iti dayta. Ngam, kunana matasaan. Di na ayayatan dadya babae. Saan ka no? Kasla narigat apat yan dayta, Vilma. Anya kumaga po analaos ti panang tulong na iti dadya Farida. Naawan pa naggusto na kankwana. Darius, kabisado ko ni Eugene. Mamati ak itimbaga na? Nga awan pa naggusto na kini Farida? Apay nga rodakas dilangan ti panang yalikakana iti dadya babae. Jack mo tamo Ngam kiti, mamati ak itimbaga ni Eugene, asaan na ngay ayaten dayjay a Farida. Dilibat mo iti anak mo nga ambisyosa. Talaga nga itultuloy na latta ti agadal. Nga ore, ammo na lang aroden a komporminalitan ti pagparparin tumengam a pagkidkiddawan iti tulong. Manong Aldo,
puskol rupa di anak mo niya. Pangaasim Manong Aldong. Saan kumamot atila ibagbagam maipapan iti anak ko. Laglagi pam akaanakam day chay. Ay na, awan ti ka anak at ambisyosa. Katsi ka, gaputa di mo tugngaren di ambisyosa ng anak mo. Awan nga rod tinasaya at apagbanagam no saan na nakarkaro ka ang maibabain gapu iti ambisyosa ng anak mo. Amo Manong Aldong. Tsak amo no apay anapudot ti daram kada kami iti anak ko. Imbes ko maasika ti kang runaan amang tulong kada kami. Saan mat? Gaputa si kapay ti ad-adda amang ngirororumben kada kami. Gaputagpada kayo iti anak mong ambisyosa. Kunamlan asino kang agsasaw. Kita man lang, no anya ti pagbanagan nyo nga gina. Agpada kayo ng ambisyosa. Oh, Farida ha? Kasi timbaga akong gan ka. No niya pati masapol mo, ibagamlaan kanyak. Agyaman na kan ka, Eugene. Diyak amo no kasano ang makasubadak. Gapoy ti kinaimbag mo kanyak. Kasi tinakon-akon, sana kagsingsingir. Tilaan kidawakan ka. Tunuyin ti arapap mo, tap dumatulungan ti pamilyam. Nang rona kat da kayo laangin iti inang tagkadkadwa. Pudno dayta. Kat agyaman naklauna iti Diyos. Tanam ang muka. Nakasingsingpot ka agayam. Gaputa nga singpot ka mo tagayam. Iso at tulungan ka, ading ka makaturupos ka, Farida. Nanang, kamaudyanan na. Matungpal kung dagiti karikan ka. Napatarimaan kun ti balayta. Maiyaon kan itirigat. Nang runa itata nakastra ka kon itinatalgad at trabaho. Agyamanak anak ko. Saan kan nga agbannog pay nanang? Ti kayat ko, agtalinaad kalaangan diti balay. Saan ka siguro ang maburyong ditoy? Tado ti mabalin mong aramidan. Wen anak. Nang runa ket nalawa mo ti hardin iti arubayan mabalin ko nga asikaswan. Makaehersisyo ka kabayatan ti panangas asikasom iti hardin, nanang. Pudno dayta anak ko. Katsyak, saya atat matitrabaho. Tapno ad-adda ang mapaduruas ko ti panagbiagta. Rumbeng laeng anak ko. Awan gayam. Kumusta ni Eugene agayim mo? Ay nananang, dandanin agkalay sa da Eugene kanti sigod akaadalan mi ani Vilma. Kasta ka di. Wan nanang, di ka agdanag, taikuyog ka inton agkalay sada. Nakisinarakakan ka ta. Kayat ko ti agkid daw iti dispensa. Kapo iti saan anasayat nga inararamid ko kan ka. Idi agad-adal tayo pailaan.
Vilma, lipata mo dayjay. Awan anyaman na kanya. Jak lang amin kaya't ngagkalay sa kami kini Eugene. Asa anak akid daw iti pamakawan ka. Nang runa kat, pinadakas ka pa'y iti imatang ni Eugene. Anya kalakit din aya. Napalabas ang dayjay ko nakmat. Iso alipatan ta kuman. Nang runa, kat saan ko amaragpat dagiti arapaap ko, no saan aga po iti mga sawa ken ka. Agyamanakan ka, Farida. Husto ni Eugene. Talaga anasingpat. Kan mapagtalkan ka agayam. Agyamanak, taada ka, ading ko. Anyat ar-aramidem titoy. Ading ko, agpakpakasyakan ka. Tulungan na ko ma. Anya. Talaga nabaliktad ti sitwasyon ita anya, Manong Aldong. Idi, siyak nagpagpakaasi. Ita, sikan. Ading ko, Malagip mo mat siguro no, kasano ti panagpagpakaasik kan ka idi. Saan ka di, Manong? ha, No aramidem ti kas iti inaramid ko idi. Amangan no, maasyanak kan ka. Katulungan ka, Manong Aldong. ading ko. Pagkawanan na ko ma. Pangasim, na di mo aramidan kanyak ti kastoy. No di mo kaya't pasensya ka laagan. Nana, Ngam, anya ka diti. Ah. Ne, Uncle Aldong, da kayo matgayam. Umay kayo, Uncle. Dumanon kayo, ta dito'y unag ti pagsasaritaan tayo. Farida, kasla jakpat yun amalaksid ang nagsaya at tipan na kilangan mo iti kapsat ko. Tinulungan pa'y. Apay ko maadyak tulungan, kat kabsat mo dayjay, nanang. Ha? Ngam, Farida anak ko, napalalo ti inararamid na ididatatag kasapulan. Pulos asaan na ta tinulungan. Ngam, apay nga ita, kat kaslaawan anyaman na kan kadagiti na alas nga inararamid na idi. Idi paylaang nanang, imbagakon kada kayo. Saan aromba nga agimula ka iti sakit tinakam? Saan akayat ti Diyos dayta, nanang? Farida, anak ko. No nairuruman tayo man idi, saan na tayo matabinaybayan ti Diyos? Katrumbang laakanayon tayo alaglagipon ti amin anaaramidan ti Diyos para kada tayo. Taisumat ti aramidan tayo kadagiti agkasapulan. Iso asaan arumbang apalsan nyo ni Uncle Aldong, gap kadagiti inaramid na idi. Rumbang ket di atulungan tayo, tani Uncle Aldong ket kapsadyo. Kan oray san tayo pa'y akabagyan, no agkasapulan iti tulong, kat kabailan tayo matatulungan, saan tayo nga na ipaidam ti tulong tayo, nanang? Farida, anak ko. Husto ka. Kat, agyaman talinaw lawagam ti panunot ko, anak ko. Agyaman unay, anak. Umuna apagyamanan tayo ti Diyos, sakbay ti tao, nanang. Saan asyak tinanglawlawag iti panunot yo? Taamin a kinaimbag kat nagtaod day ta iti Diyos. Tano sakit tinakam ti pagturayan tayo iti kaunggan tayo. Ni satanas mo ti sinurot tayo. Iso ti agragragsak. Takay kayat nanurumrumsik iti nalaos agura ti kaunggan tayo.
Kayat na nga ikursong dagiti tao iti kinadakas. Kayat na talikodan tayo ti katutubo a kinaimbag, nga imula ti Diyos kadagiti puspuso tayo at tao. Kayat na tayo nga adipenan. Iso asakbay nga agbaligi ti kinadakas, pagturayan tayo nga rod ti kinaimbag, takasta ti kayat ti Diyos anang parswa kada tayo. Ti sumurot tayo iti pagayatan na, tapno saan tayo amayaw awan. Tanagasat dagiti tao a sumurot iti pagayatan ti Apo, nga agingga iti kamaudyanan, nanang. Dagiti Salmo, Kapitulo 77, iti bersikulo 10 ket maysa, agingga iti 10 ket 2. Dagiti aramid mo, o Apo, laglagipek to ida. Wen, dagiti impakitam a milagro, idi ununana. Lagipek to amin dagiti gapwanam, o tubek to dagiti aramid mo a naindaklan. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na impag nga oras yo amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click